Prezidente Repúblika atribui pasta no vitamina ba estudante no órfaun sira iha munisípiu Likisá no Bobonaro. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho ekipa hala'o vizita ba munisípiu Likisá no munisípiu Bobonaro durante loron rua, husi segunda to'o tersa ne'e, hodi atribui pasta no vitamina ba estudante sira iha Eskola Koléjiu Infante Sagres Maliana, Eskola Bogoró iha Ulmera Likisá, no mós órfaun sira iha Sentru Esperansa Maliana. Ramos Horta hateten pasta no vitamina ne'e apoiu husi doadores no empreza timoroan balu. Sasán balu fahe, por ezemplu, ida, vitaminas kaixa lubuk ida, ne'ebé mai husi Hong Kong. Ne'e ha'u-nia kolega sira, vitaminas ne'ebé di'ak tebetebes ba labarik i ba adultus. Lubuk ida, kaixa lubuk ida. Maibé mós pasta, backpack ne'e. Ne'e mai husi Bandidu Kualidade. Timoroan ida, nia tanba sá mak bolu nia Bandidu Kualidade. Nia mak tau naran Bandidu Kualidade. Uluk nia tama iha UNTL, estuda, maibé la to'o tinan ida nia sai. Nia kolega sira hatete, ó la estuda, ó sei sai bandidu. Nia hatete, ó sei bandidu, maibé bandidu kualidade. Entaun nia kompañia ne'e nia bolu Bandidu Kualidade. Mas la'ós bandidu. Nia ema ida di'ak, servisu maka'as, matenek, nia halo importasaun ba kareta, ba tratór, i fa'an. I nia ajuda ona ema barak. Inkluindu nia kolabora ho prezidénsia, materiál eskolár, pasta sira-ne'e, ho kadernus, uluk mós nia oferese tratór ida ba prezidénsia para fó ba Fatumaka, nia lori mós tratór ida mai Maliana. Tanba ne'e timoroan ida mak halo. Kuantidade ekipamentu eskola hanesan pasta hamutuk 200 liu, iha ne'ebé 100 oferese ba Eskola Koléjiu Infante Sagres Maliana, 100 ba Eskola Bogoró no 25 ba órfaun sira iha Sentru Esperansa Maliana. Agostinho da Costa, GMN.